بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumans enn nouvo sapit, sapit 260, باب تحريم الكذب. Sapit lor lefe ki li haram, laproibision pou koz manti. Al-kadhib, se le mensonge. La prohibition du mensonge. Kouma nou kone, se enn gran pese. E al-kadhib, le mensonge, par definision, se ki enn dimoun, li dir enn kiksoz, ouswa li riport enn kiksoz, parski dan nou lepok, dir pa zis, li pa zis dir, parski li kapav amenn so mansonz dan boukou fason. Ena social media, ena ekri, ena tousala. Donk, li vinn de lavan avek kiksoz, li inform konsernan enn kiksoz ki le kontrer de larealite, ki le kontrer de seki inn pase, le kontrer depi fact, kouma nou dir. Donk, le kontrer de mansonz, se as-sidq. Aster la, definision sidq ki ete, bann oulama dir nou, se ki enn dimoun, li koz enn zafer, li dir enn zafer, ki li kone kom etan vre, ki li kone kom etan dapre seki inn pase, dapre larealite. Alor, ena enn bout ki azoute ladan, ki li kone. Savedir ki, pou ki enn dimoun koz vre, fode li kone ki li pe dir. Sa kiksoz ki li pe dir la, li kapav vre, li kapav manti. Si dimoun la, mem si zafer la vre, dimoun la pa kone si li vre, fode pa li dir. Konpran bien, hein? Dimoun la pa kone si pa kiksoz vre la, li vre. La osi, fode pa li dir. Fode li, li kone ki sa vre, lerla li dir, lerla li pou vinn enn verite. Sinon, li pou vinn enn tipe dan apepre. Dimoun la, limem, li pa sir seki li pe dir. Alor, mem si nou pa sir, fode nou pa dir. Kouma Allah dir dan Koran. Sak fwa mo repet sa ayat la, parski li rant boukou dan boukou bann ka. Kouma nou pou trouve, ena enn lot ayat isi ki toultan li rantre. Alor, Allah dir, "يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا." O bann dimoun ki ena iman, kan enn fasik amenn enn nouvel, alor, konfirme, verifie. "أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين." Atansion ki zot al fer ditor enn bann dimoun dan lignorans, e lerla zot pou regrete. Mo tann enn zafer, mo riport, mo panse li vre, alor ki mo pa sir li vre, li pa bon. Li deza, kouma dir, konstitie enn mansonz la, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "كفى بالمرء كذبا أن يحدث كل ما سمع", ouswa "بكل ما سمع". Li sifi pou ki enn dimoun, li raport tou seki li tande, samem enn mansonz sa. Samem sifi pou li vinn enn mansonz. Donk, kan enn dimoun li pa kone ki sa zafer la vre, li dir li, li kapav vinn enn mansonz. Alor, ayat Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Al-Isra, "ولا تقف ما ليس لك به علم." Napa, taqfu isi vedir swiv, ولا تتبع. Napa swiv, napa donn swit. E la, li vedir boukou zafer, napa donn swit a, savedir napa azir lor, napa konsidere kiksoz lor lekel to pena konesans. Trouve la, sa mo ilm la, li vini. Pou ki enn zafer li vinn vre, fode sa dimoun ki pe dir li la, li kone ki li vre. Fode li sir ki li vre. Boukou bann oulama, kan nou lir par exanp Tafsir Ibn Kathir, nou pou trouve ki plizier bann oulama finn montre nou so signifikasion sa kiksoz la. Par exanp, ena Ali ibn Abi Talha, li raporte depi Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Donk, Sayyidina Abdullah ibn Abbas, radiyallahu anhu, parmi bann sahaba, pli gran mufassir, li dir, "لا تقف ما ليس لك به علم", vedir, "لا تقل", napa dir. Donk, li dir nou, tradir li kom etan, napa dir kiksoz ki to pa kone. Sa se sans de sa ayat Koran la. Savedir, si nou pa kone, nou res trankil. Li kapav vre, me nou pa kone, nou pena konfirmasion, nou pa dir, nou res trankil. Konbien fwa kiksoz la inn vini, nou pa konn nanye, nou pa tann nanye, nou nek releye. E mo'nn tann dir tel zafer, hein. Entel inn fer tel zafer. Mo'nn tann dir tel kiksoz. Ou pa kapav fie lor tann dir, parski sa dimoun ki inn amenn sa la pa kone kot li'nn gagn sa. Ena mil posibilite pou ki mansonz la inn vini. Li kapav enn mansonz kareman, li kapav enn demi verite, lamwatie ladan inn kasiet, lamwatie zis inn paret. Kot si ou ti pou gagn lot lamwatie la, lot lide ki ti pou vinn dan ou latet. Ouswa li kapav enn verite mem, me ki inn aranze, ki finalman inn met bann kiksoz, inn anvlop li avek mansonz. Donk, tou sa bann zafer la, nou pa anvi vinn responsab, parski se enn pese, se enn kiksoz ki detrir boukou zafer. Alor, kouma Sayyidina Abdullah ibn Abbas, radiyallahu anhu, li dir, "Wala taqul", na pa dir mem kiksoz seki ou pa kone. E ena, par exanp, Al-Awfi, rahmatullahi alayh, li dir, "La tarmi ahadan bima laysa laka bihi ilm." Na pa atak kikenn, na pa akiz kikenn lor kiksoz ki to pa kone. Savedir, na pa port atint a ninport ki kiksoz vizavi enn dimoun, san ki nou kone exakteman kler. E sa osi, komie kiksoz nou trouve, nou dir bann zafer, kritik bann dimoun lor bann zafer ki nou mem pa sir. Hein, nou kritik bann dimoun lor bann zafer ki nou pa sir. Ena fwa, nou tann enn dimoun dir enn zafer, nou fini tir konklizion. Si li'nn dir sa, savedir li pe pans tel zafer. Mo'nn fini rant dan so latet, mo'nn fini rant dan so lespri. Mo'nn pran enn parol ki li'nn dir, mo'nn tir konklizion, mo'nn al dir, "Tel dimoun la, li koumsa sa, tel dimoun la, li koumsa sa." Komie fwa nou tande, mo pran lexanp, enn sinp lexanp ki mo abitie tande, enn dimoun inn al fer enn tranzaksion avek enn lot dimoun, lot la la, kan inn donn li kiksoz, ouswa kan inn retourn larzan, sipa ki, inn fer erer. Inn retourn enn tigit an mwins, sipa inn fer erer dan plas sennla, inn donn lot la la. Dimoun la pena move lintansion, me selman li'nn fer erer. Sennla la, kan inn gagn sa, li trouv ena kiksoz manke, ouswa ena kiksoz ki pa parey. Ki li dir? Sa enn voler, sa. Komie fwa nou tann sa, bann vilin parol koumsa? Alor, so frer finn fini vinn voler la. E tou dimoun pou tande ki enn voler. Wi, mo'nn fer sa, mo'nn donn li sa, li'nn retourn mwa sa, ouswa li'nn donn mwa tel, li pa'nn pran lapenn pou al get so frer, pou al montre li. Lot la la gagn lokazion realize, "Ayo, get sa, mo'nn fer erer, sorry." Non, sa enn voler, sa. Konpran? Donk, fini rant dan latet dimoun la, e finalman, ki'nn sort dan so latet, se enn mansonz ki'nn sort dan so latet. Finalman, se enn bohtan, enn ribat melanz avek mansonz, li vinn enn bohtan, e li fer boukou, boukou ditor. Ena Imam Muhammad ibn al-Hanafiya, rahmatullahi alayh, li dir, "Ya'ni shahadat az-zur." Enn dimoun li donn temwagnaz lor lemansonz. Hein, dibout temwin vinn port garan kont enn dimoun, dibout temwin kont enn dimoun lor lemansonz. La, li vinn bien grav, li kapav ariv lor bann kondanasion, tousala. E Qatada, rahmatullahi alayh, li dir, "La taqul ra'aytu wa lam tara." Sa ayat, li dir, sa ayat la ki vedir, na pa dir mo finn trouve alor ki to pa finn trouve. "Wa sami'tu wa lam tasma'." E na pa vinn dir ki to'nn tande alor ki to pa'nn tande. "Wa alimtu wa lam ta'lam." Na pa vinn dir ki to kone alor ki to pa kone. Hein? "Fa inna Allaha sa'iluka an dhalika kullihi." Parski Allah pou vinn poz twa kestion lor tousala. Alor, sa ayat Koran la, li kontigne, li dir, hein, sa ayat Koran la, li kontigne, "Wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm." Lerla Allah dir, "Inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Parski, wi, savedir tou seki nou tande, tou seki nou trouve, e nou leker, tou seki li resanti, savedir, li vedir osi lintelizans, tou seki nou finn panse, tou bann konzektir ki nou finn ena dan nou latet, tou bann linpresion ki nou finn fer, tou bann dout ki nou finn nouri dan nou latet kont sennla, kont lot la la, tou bann move panse ki ena, tousala, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah pou poz kestion lor la. Mem bann panse ki nou finn ena dan nou latet. Par exanp, kan sa dimoun la, li'nn panse ki so frer enn voler, sa. Sa osi, li pou bizin reponn pou sa. Sa ti leker, sa ti santiman ki mo'nn rise, hein, enn santiman resantman, ouswa enn santiman laenn, enn santiman takabbour, tousala pou bizin reponn pou sa. Ki Allah protez nou. Donk, nou trouve ki nou bizin fer boukou atansion. Pese la pa fer zis deor sa. Pese la, ena dimoun nou trouve laparans extraordiner, me andan ena boukou pese ki pe fer dan leker, avek lor lalang. Donk, ena boukou dimoun ki zot swagn zot laparans, devan dimoun zot paret bon dimoun, zot paret bien relizie, me selman andan ena boukou bann maladi ki pe nouri. Alor la, nou trouve, nou din, li vini, li derasinn tou sa bann maladi la. Get bien ki ou dir, get bien ki ou panse. E bann oulama, sertin bann oulama, zot fer referans osi a adh-dhann. Adh-dhann, se osi linpresion, savedir kiksoz ki nou panse lor bann dimoun. Hein, alladhi huwa at-tawahhum wal khayal. Ena ki so dhann, li al ver at-tawahhum, savedir li met bann ilizion dan so latet. Al-khayal, se lafiksion. Savedir kiksoz ki pa existe. Lexanp ki mo'nn done taler la. Voler sa, se enn voler sa. Dimoun la zame li enn voler. Me selman, inn tir konklizion ki li enn voler. Ouswa enn dimoun inn dir enn parol, ouswa mo'nn tann li dir enn parol ki andeor kontex, mo'nn fini tir bann konklizion lor li. Napa prese dan tir bann konklizion. Parski Allah subhanahu wa ta'ala dir ankor dan Soura Al-Hujurat, "Ya ayyuhalladhina amanu, ijtanibu kathiran min adh-dhann." Res lwin depi boukou bann panse, bann dhann, bann linpresion. "Inna ba'da adh-dhanni ithm." Parski enn bon parti de bann konzektir, de bann panse ki nou nouri dan nou latet, se bann pese sa. Trouve la, pese la, li vinn dan nou latet. Sa Koran pe dir. Enn bon parti bann kiksoz ki nou ena dan nou latet, se pese sa. E se samem ki amenn ver mansonz la. Ena boukou rezon ki fer dimoun koz manti. Ena mesanste, ena polemik. Me selman, ena dimoun ou trouve, bon dimoun mem, selman li pe koz manti. Kifer? Parski li pe nouri move zafer dan so latet. E lerla move parol pe sorti, mansonz pe sorti, san ki li panse ki mansonz sa. E lerla sa fer enormeman, enormeman ditor. E donk, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan lot plas, e sa nou, kan nou koz lor bann sapit ki pe koz lor parol la, a sak fwa nou trouve Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayh, li poz sa hadis la, li poz sa ayat Koran la devan nou. "Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid," dan Soura Qaf. Li pena okenn parol ki sorti dan so labous insan, exsepte ki ena opre de li raqibun atid, enn anz ki pe get li, ki pe obzerv li, e ki pre pou rikord tou seki li pe dir. Alor, lemansonz, nou pou trouve, li amenn ver boukou, boukou lezot lemal. Ena dimoun, li ena bann gro, gro problem. Si zis li aret koz manti, tou so problem regle. Enn voler, par exanp. Ou dir voler la kontign fer tou seki li fer, me selman aret koz manti. Fini. Kouma li pou kapav kokin si li pa koz manti? Koumsamem, ena boukou bann lezot ka ou get otour. Si mo, par exanp, nou dir tou bann politisien aret koz manti, ou kone ki kantite ameliorasion pou ena, ki li o nivo politik, o nivo sosial, o nivo ekonomik, zis si aret koz manti. E mansonz la partou, li pa vinn zis ki enn dimoun li pran mikro, li koze. Mansonz la, li kapav vinn direk koumsa, me mansonz la, li vinn plis dan bann lezot zafer, dan bann rapor, dan bann linpresion ki fer lor dimoun, dan piblisite, par exanp, piblisite mansonzer. Donk, mansonz la, li partou otour nou, li partou. Anbet dimoun dan diferan, diferan, diferan fason. Alor ki laverite, kouma dir, ena fwa, ena sertin milie kot laverite li vinn telman rar. Hein? Nouvo normal la, se koz manti. E ena dimoun finalman pou ki li vinn telman fasil pou koz manti ki sa finn vinn enn labitid pou li. Samem so reflex. Alor, hadith, nou get hadith pou zordi, hadith 1543. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال, raporte par Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud رضي الله عنه, li dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ki Rasulullah صلى الله عليه وسلم finn dir, إن الصدق يهدي إلى البر. Sidq, samem lekontrer mansonz, savedir koz vre toultan. Savedir enn dimoun ki li kone sa laverite e li dir li. Sa apel sa sidq. Donk, koz vre, laverite, يهدي إلى البر. Li amenn ver al-birr. Al-birr isi, se le bien, zeneralman. Hein, al-birr ve dir le bien, ena oulama definir li kouma كمال الخير, la complétude dans le bien. Ena dir ki se, kouma dir, nou pran tou le bien ki ena, nou met li ansam, se enn term kolektif pou ve dir le bien. Ena dir ki al-birr, savedir enn dimoun li rant dan le bien e li res konstan dan sa le bien la. Lerla, bann dimoun ki fer birr, nou apel zot al-abrar. E Rasoul sallam dir, وإن البر يهدي إلى الجنة. E al-birr, sa le bien la, kot li amene, li amenn ver Jannat. Kouma Allah dir dan Koran, إن الأبرار لفي نعيم. Bann ki fer al-birr, bann abrar, zot, zot dan naim, naim se bienfe, Jannat. Donk, dimoun li koz vre, sa amenn li ver le bien, e sa le bien la, li amenn li ver Jannah. وإن الرجل ليصدق. E enn dimoun, donk, li koz vre. E li kontign koz vre, li kontign koz vre, e sa, li pa fasil, sa. Bizin ena determinasion, sa, parski sa lemond la, li pe vini pou fer ou koz manti, li. Dan bann gran zafer, dan bann ti zafer. Sa lemond la pe vini, ena boukou kiksoz inn baze lor mansonz. Nou lemond, kouma li pe roule zordi, boukou zafer baze lor mansonz. Dan bann krwayans. Komie dimoun krwar ki dimoun sorti depi dan sinz? Inn fer sa, teori la inn met la pou kraz din sa. Finalman, dimoun dir, ebe, Adam, alayhi salam, pa existe. Trouve la, sa teori la, li amenn dimoun ver lateism. Boukou kiksoz baze lor mansonz, lor lasenn politik internasional. Konbien kiksoz, konbien bann retonbe ena isi, par exanp, si nou get Afganistan avek bann lezot, li dekoul depi seki inn pase an 2001, lager ki Lamerik finn amene kont sa bann pei la. E sa lager la, li baze lor ki zafer? Atanta le 11 septam. Se enn gro mansonz, sa. Dimoun ankor, mo res bet ki manier dimoun intelizan ankor krwar ki se bann Arab ki'nn ale, ki'nn al exploz sa bann avion la. Non, se enn inside job. Anfin, nou pa pou rant dan detay. Me koumsa ankor, konbien mansonz ena, inn koz manti pou fer krwar ki ena zarm dan Lirak, alor ki pena. Finalman, inn ale, inn kraz partou. Zordi, dimoun ankor pe soufer. Boukou kiksoz baze lor mansonz. Nou get otour nou. Alor, li pa fasil pou ki enn dimoun li res lor laverite toultan. Bizin ena sa zefor la toultan. Nou pran lexanp de Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani, rahmatullahi alayhi, kan bien zenn, li pe ale, li pe al aprann, li pe al Bagdad. So mama ki konsey donn li, toultan koz vre, napa koz manti zame. Mem ziska voler finn vini, so larzan inn kasiet anba so lebra la. Li dir bann la, "Fran, get sa mo larzan la." Parski li pa pou koz manti, li pou koz laverite. E nou konn laswit, nou konn so zistwar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, donk, enn dimoun, li kontign koz vre, li kontign koz vre, حتى يكتب عند الله صديقا, ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala, opre de li, li ekrir li parmi bann siddiq. La, nou aprann enn lot mo, as-siddiq, kisannla sa? Se enn term, se enn fason, enn moul ki aranz enn mo. Ena rasinn la, lamem, sadaqa, sad, dal avek qaf, ki vedir koz vre, sadaqa vedir koz vre. Siddiq, se enn fason egzazere, al-mubalagha. Se enn fason met lanfaz lor la, koumadir enn dimoun ki toultan, toultan li koz vre mem, li res koz vre mem. Laverite finn vinn so karakteristik, sa. Pena nanye apart laverite. E toultan ziska, koumadir, li res konstan, ena istiqama lor laverite. Sa se enn siddiq. Alor Allah ekrir li parmi bann siddiq. Alor, lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koz lot parti hadis la, وإن الكذب يهدي إلى الفجور. Me par kont, al-kadhib, se le mensonge. Donk, le mensonge, li amenn ver al-fujur. Al-fujur vedir le mal dan so globalite. Savedir, kouma bann oulama dir nou, se enn term zeneral pou anglob tou le mal ki ena. Savedir, enn kalite le mal, ena fisq ladan, enn dimoun li fer pese, li dezobeir Allah, e li fer li ouvertman, e li fer li konstaman, kontinielman. Sa se al-fujur. Donk, le mensonge, li amenn ver sa. Si enn dimoun li'nn koz enn manti, pou li kouver sa manti la, li bizin koz 10 lezot manti. Aster la, pou li kouver sa 10 lezot manti la, li bizin koz manti ankor. Finalman, so lavi ranpli avek mansonz, zis akoz enn mansonz ki li'nn koze. E lerla, pou ena mansonz la, pou amenn boukou bann lezot problem ankor. وإن الفجور يهدي إلى النار. E al-fujur, li amenn direkteman ver dife, dife lanfer. Ki Allah protez nou. Kouma Allah dir dan Koran, dan mem soura ki nou site taler la, nou ti dir, إن الأبرار لفي نعيم. Allah dir, bann abrar, zot pou rant dan Jannat Naim. وإن الفجار لفي جحيم. Bann dimoun ki fer fujur, zot, zot al dan Jahim, dan dife. Ki Allah protez nou. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا. E dimoun, li kontign koz manti, kontign koz manti, kontign koz manti, ziska ki Allah ekrir li parmi bann kadhab. Kadhaba vedir koz manti. E sa form ki nou deza trouve plizier fwa, kadhab, dan sa form fa'al la, vedir enn dimoun ki konstaman li kontign koz manti. Koumadir, so travay, sa koz manti. Li res koz manti, li ale mem. Lerla Allah ekrir li parmi bann gran manter. E lerla nou kone kot sa amene. Ki Allah protez nou. Donk la, nou bizin get bien. Se tou enn ledikasion ki fer, e sa reflex la, li vinn dan enn dimoun depi tipti sa. Nou fer atansion avek nou bann zanfan, ki zot si, zot bann viktim, zot antoure avek mansonz, e zot antoure avek bann sitiasion, ek bann kontex ki pou amenn zot ver le mansonz. Zot pou konsom mansonz, e lerla zot pou emet mansonz. Nou, nou bizin protez zot. Toultan nou bizin met laverite lor zot labous. Ansegn zot dir laverite toultan. Mem si li vinn dan zot dezavantaz. Dan bann gran zafer, dan bann ti zafer. Malerezman, zordi, nou trouve ena paran mem li pe plant mansonz la dan latet so zanfan. Hein, fer sa, mo pou donn twa tel zafer. Zis pou li fer, li fer sa. Kan li fini fer sa, li bliye lot zafer la. Zanfan la pa bliye li. Li fini anrezistre dan so latet ki mo paran, mo papa, mo mama inn koz manti avek mwa. Li servi enn riz, li aprann sa, li osi li pou fer parey. Li pou gagn seki li rode, li anbet dimoun la. Alor, sa, enn lexanp mo done ki manier boukou bann paran, zot mem, zot montre sa bann zanfan la kouma koz manti. Okontrer, nou bizin protez zot, e bizin, depi tipti mem, ansegn zot toultan koz laverite. Apre, nou bizin fer dwa, donk nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala toultan gard nou dan kote laverite, fer ki toultan seki nou dir, seki nou ekrir, li vinn laverite, ki Allah subhanahu wa ta'ala prezerv nou, prezerv nou zorey, nou lizie, prezerv nou lalang, prezerv nou leker depi mansonz, e ki Allah subhanahu wa ta'ala ekrir nou parmi bann siddiq. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.